Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Nama saya John Sinun, ambilan September 2024. Hari ini saya akan membentangkan tajuk kajian saya yaitu amalan penjagaan kaki di kalangan pesakit diabetes jenis 2 di Klinik Kesehatan Apin Apin, Keningau. Latar belakang kajian, diabetes mellitus adalah satu sindrom di mana paras glukos dalam darah tinggi dari paras yang normal. Menurut Tete et al. 2024, ini berlaku disebabkan pengeluaran hormon insulin sedikit atau kurang atau kedua-duanya sekali. Mengikut tinjauan Kebangsaan Kesehatan dan Mobility NHMS pada tahun 2003, sebanyak 15,6% atau 1 daripada 6 orang dewasa di Malaysia mengidap diabetes mellitus. Pengenalan, di Malaysia ratusan pesakit ulcer kaki diabetik kekal masing-masing pada 1,02% dan 1,00% pada tahun 2022 dan 2023. Begitu juga dengan ratusan pesakit yang mengalami komplikasi amputasi kekal pada 0,6% dan 0,61%. Ini adalah laporan NDR 2023. Menurut BAS, SE et al. 2024, pengawalan dan pencegahan diabetic foot ulcer dari segi amalan penjagaan kaki sebenarnya amat penting bagi mengurangkan risiko morbidity dan mortality pesakit diabetes. Kajian ini bertujuan untuk menilai dan mengenal pasti amalan penjagaan kaki oleh pesakit diabetes jenis 2 yang dirawat di Klinik Kesehatan Apin Apin, Keningau. Pernyataan masalah. Menurut Armstrong DG et al. 2023, kira-kira 18,6 juta orang di seluruh dunia terjejas oleh ulcer kaki diabetik setiap tahun. Menurut Nair HKR et al. 2022, model Markov telah digunakan untuk menganggarkan beban keuangan pesakit diabetes foot ulcer di Malaysia, yaitu jumlah kos setiap setahun adalah RM5.981 di hospital kerajaan dan RM8.581 di hospital swasta. Dan ini adalah objektif kajian. Objektif umum adalah mengenal pasti amalan penjagaan kaki pesakit diabetes dan hubung kaitnya dengan sosiodemografi di Klinik Kesehatan Apin Apin. Objektif spesifik yang pertama adalah untuk mengenal pasti amalan penjagaan kaki dalam kalangan pesakit diabetes di Klinik Kesehatan Apin Apin. Dan objektif spesifik yang kedua adalah menentukan hubung kait antara sosiodemografi berkaitan dengan amalan penjagaan kaki di kalangan pesakit diabetes di Kesehatan Apin Apin. Persoalan kajian, adakah pesakit diabetes mengamalkan amalan penjagaan kaki? Dan apakah tahap amalan penjagaan kaki diabetes di kalangan pesakit diabetes mellitus? Dan adakah terdapat hubung kait antara data sosiodemografi dengan amalan penjagaan kaki diabetes di kalangan pesakit diabetes mellitus jenis 2 di Klinik Kesehatan Apin Apin? Dan ini adalah hipotesis kajian. Yang pertama adalah hipotesis nol, yaitu tidak terdapat hubung kait antara amalan penjagaan kaki di kalangan pesakit diabetes dengan data sosiodemografi. Yang kedua adalah hipotesis alternatif, yaitu terdapat hubung kait antara amalan penjagaan kaki di kalangan pesakit diabetes dengan data sosiodemografi. Dan ini adalah tinjauan literatur yang meliputi amalan penjagaan kaki di kalangan pesakit diabetes. Menurut Abu et al. 2021, kira-kira 2/3 pesakit diabetes mempunyai pemahaman yang baik tentang prosedur penjagaan kaki yang betul. Ini hasil kajian di Hospital Rujukan DC di Ethiopia, Timur Laut. Dan kedua adalah menurut Edin Polkezidmi et al. 2020, hanya 33 atau 8,8% mempunyai amalan yang baik, manakala pesakit 91,2 mempunyai amalan yang kurang baik dalam amalan penjagaan kaki. Skor purata ada amalan pesakit ini adalah 7,6. Manakala Montero Sores et al. 2020, kajian sistematik yang dilakukan di beberapa negara menekankan bahwa penjagaan kaki yang menyeluruh dan pengurusan gula yang baik adalah penting untuk mengelakkan komplikasi kaki. Manakala
dalam sosiodemografi, umur, jantina, dan pendidikan pula, menurut Abu et al. 2021, tidak terdapat hubungan yang signifikan antara umur dan amalan pencegahan luka, yaitu p-value 0,49. Menurut Abu et al. juga 2021, mendapati amalan pencegahan kaki diabetes wanita lebih baik daripada laki dengan AOR 2,07 lebih tinggi. Menurut Henry G. et al. 2020, dalam kajiannya mendapati lelaki mengalami masalah kaki diabetes dan amputasi kaki lebih tinggi berbanding wanita. Dan menurut Degen M.J. et al. 2019, dalam kajiannya juga mendapati terhadap hubungan yang signifikan antara pendidikan formal yang rendah dan amalan pencegahan kaki yang kurang baik. Dan menurut Taiyo M.E. et al. 2021, mendapati bahwa sebagian besar peserta kajian telah tamat pengajaran menengah. Faktor ini menunjukkan terdapat kebanyakan peserta mempunyai amalan pencegahan kaki dengan baik. Kajian ini mendapati bahwa terdapat hubungan yang ketara antara pengetahuan dan tahap pendidikan, yaitu p-value 0,042. Dan ini adalah kerangka konseptual yang saya gunakan, yaitu berdasarkan konsep model, knowledge, attitude, dan practice, di mana amalan pencegahan kaki diabetes ditekankan dalam kajian ini. Dalam model ini, menghubung kait antara sosiodemografi dan amalan pencegahan kaki. Independent variables adalah meliputi sosiodemografik, yaitu umur, jantina, dan pendidikan. Manakala dependent variables adalah meliputi amalan pencegahan kaki di kalangan pesakit diabetes jenis 2. Metodologi, reka bentuk kajian adalah kuantitatif bukan eksperimen dalam bentuk deskriptif. Lokasi kajian adalah klinik kesehatan Apin-Apin. Populasi dan teknik pensampilan adalah persampilan secara rawak muda. Dan populasi adalah berjumlah 420, yaitu pesakit yang didaftar di klinik kesehatan Apin-Apin. Dalam kaedah Cranji and Morgan, size sampel adalah 201 responden. Instrumen kajian adalah menggunakan borang soal selidik, yaitu closed-ended question, mengandungi dua bagian, yaitu E dan B. Bagian E mempunyai maklumat sosiodemografi, bagian B mempunyai amalan pesakit diabetes dalam pencegahan kaki. Responden perlu menjawab setiap soalan dengan memilih jawaban ya atau tidak. Kriteria inklusif dan eksklusif responden. Inklusif adalah yang pertama warga negara Malaysia yang didiagnos diabetes mellitus jenis 2. Yang kedua adalah boleh memahami bahasa Melayu dan boleh memberi kerjasama yang baik semasa melakukan kajian. Eksklusif pula adalah bukan warga negara Malaysia. Yang kedua adalah pesakit yang tidak didiagnos penyakit diabetes. Yang ketiga adalah mempunyai gangguan kognitif atau keadaan kesehatan mental yang kurang baik. Dan ini adalah kaedah pengumpulan data, yaitu mendapatkan kebenaran kelulusan etika terlebih dahulu, borang soal selidik diedarkan kepada responden, penyelidik akan memberi penerangan ringkas tentang kajian ini, responden akan diberi masa 10 hingga 15 menit untuk menjawab soalan, dan pengumpulan borang soal selidik adalah sekurang-kurangnya 1 minggu disiapkan. Dan ini adalah kajian rintis atau pilot study. Borang soal selidik yang diadaptasi dan dibuat ini dirujuk terlebih dahulu dengan 5 orang pakar kesehatan. Sejumlah 35 orang peserta akan dipilih untuk menguji kesahihan validity soalan-soalan ini. Manakala kepercayaan, soalan ini akan ditentukan oleh alpha kelompok, yaitu nilai lebih atau sama dengan 0,8. Dan ini adalah cadangan data analisis untuk kajian ini. Saya akan menggunakan software SPSS version 27, dan ini adalah jadwal analisis data.
Analisis deskriptif digunakan untuk mengukur amalan penjagaan kaki sakit diabetes seperti kekerapan atau frekuensi, peratus, mean, dan sisihan piawai. Manakala dalam menentukan hubungan kait antara sosiodemografi dan amalan penjagaan kaki, saya menggunakan analisis inference, yaitu percent correlation, coefficient test, independent sample test, atau one-way ANOVA. Untuk pertimbangan etika pula, kajian didaftar melalui NMRR, surat kebenaran daripada ketua jabatan, dan kebenaran penyelia klinik kesehatan Apin-Apin. Sebagai kesimpulan, ini adalah manfaat kajian yang dijangkakan. Ini lebih kepada pesakit, yaitu meningkatkan pengetahuan pesakit diabetes sendiri, tentang amalan penjagaan kaki diabetes, dan seterusnya mengelakkan komplikasi seperti amputasi kaki, sepsis, dan sebagainya. Dan kepada anggota kesehatan pula, menyumbang dalam intervensi untuk mempromosi pendidikan kesehatan tentang amalan penjagaan kaki diabetes yang betul. Menjawab soalan yang telah diberikan oleh pengajar saya, yaitu soalan 1, kelulusan etika ini diperoleh daripada Medical Research and Ethics Committee, MREC, dan tujuan adalah untuk memastikan kajian klinikal mematuhi piawaian etika dan memastikan hak keselamatan kesejahteraan peserta dilindungi. Borang persetujuan yang diberikan setiap peserta digunakan sebagai data kajian. Data pribadi responden ini dilindungi dan dirahasiakan. Manakala soalan kedua, bagaimanakah untuk melakukan teknik persampilan? Teknik persampilan yang saya telah pilih adalah teknik persampilan secara rawak muda, di mana setiap subjek dalam populasi mempunyai peluang yang sama untuk dipilih sebagai sampel. Dan kaedah yang digunakan adalah menggunakan jadwal Cranji and Morgan untuk menentukan size sampel. Ini adalah jadwal Cranji and Morgan 1970. Jadwal ini menunjukkan populasi adalah 420 orang, yaitu jumlah pesakit yang telah didaftar di klinik kesehatan Apin-Apin. Dan dalam jadwal ini, sampel yang dipilih adalah 201 orang responden. Ini adalah senarai rujukan saya yang telah saya gunakan dalam kajian ini. Sekian pembantangan saya dan saya ucapkan sekian dan terima kasih.